22 tarik December robibare Oboidana Forest Monastery-t final round slab dalai obo. Ei slab dalaiotte onek sroddhaban dayok dayika jar je jurunot age tenga padadon, bego jere slab-anot ekka hiju sombol obatte hale dan gorodon onek manuchchore. Ei tengaun receive gurinei hi mor monot hi ekkere lub jage omohodo guri aro bej joto receive gorong? Na, manye dan dokkine jokke padan, hoto duro durittun padan. Mor lub no jage ekkenayo. Borong prerona jagede, inspiration jagede, dhormogan palile hoto manye bijjes goron, hoto manye sroddha goron. Jigunore mui noyo sinong, hono porisoyo nei, se dhoronor manyeyo je tenga poije dan dokkine padan. Ei sini sini se aro bej dhormogan palibatte mor prerona jagede, inspiration jagede, aro bej dhoromoro guri Buddho sasonot ham gurim edokke gurinei. Ejo uje ejo sroddhaban dayok dayika. Songsarot nijo loge hi ar jebogoi? Nijo togorir tole, sogot tole mabo morer, bappo morer, togorir tole pobo morer, jibo morer. Nijo di sogot tole nekko morer, mokko morer. Amar hissu guri no pacche pojjonto, guri no pacche guri helpless guri sei agi. Ei onitto songsarot haloge honna jei parette. Sodor hoj piye nekko morette, mokko morette, bappo mabo morette, bai pobo morette, jibo morette. Nijo togorir tole mori jandoi, poran ek bani gore amonor. Ragei do no pare. Ei onitto songsarot hone hine jai oide ar. Hoto manuj songsarot jonmene jonme gajottun pori mocchon, sadara madattun pori mocchon, dudo babattun hone homba utte guri mori jalloi. Just mori jeyegoi, soba sala angaragun boj gelegoi ar hissu ekkan majara no tai ar. Ei jonmo oye hissu ekkan majara nei moranar loge loge. Ejo na hiju ekkan majara ragei jei ami. Eto boro hiyong, eto boro bisal dol, bobbe jaro iye Buddhist monastery. Jendoi ami pride feel guribong, proud feel guribong, swabiman feel guribong. Ei hiyongan do mo logeyo no jebo na, mui mori jem, mo logeyo do no jebo na. Tobu eto porishrom guri hitte gora pore. Ekkan bobissot babine babi. Jedok bulung mui baji tang dhormo prochar do idot mui gurim o guri. Mui moranar poreyo dhormo prochar oi jebogoi. Hodo hoyek century song ibot, hoyek generation manuchchore dhormo alogan, dhormo sadokkan ibet pebak. Ejo na ekkena majara rage jei, majara rage jei. Ei onek somoyot atte burunga uno nangani pocchono ekko nadine no pai. O jinghanit hoi sale. Senotte ei onitto songsarot hiju ekkan majara rage jei. Moranar pore hissu majara nei bili. Sat dinne ano sejje ye angara uno bile iyegano do jeyegoi. Ei sik gele oi hare hor no jane iyeyo hissu ekkan nei majara. Hissu ekkan guri jei ami jibonot. O Buddho dhormo procharotte, puran bola mongolotte. Ek bojorotte noi iben aro. Hoyek so bojor song ei hiyonganot Buddho dhormo songhor gun, Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami, ro gujuribo ibot Buddhor sikkeanor. Hoto ami moranar poreyo sorgot jeinei je sugi obongoi. Ami gocche pholandoi, o, hoto manye Bhogoban Buddhor trisoronot etton, edokken. Senotte hiyong dan gorile olode punyo oide. Bana slab dalai biline noi. Hiyongan complete oi so. Je jingiri pare, je je guri pare, hiju contribute gorana dorkar. Otherwise, nijo loge hissu no jai. Sodor puo morette, mok morette, ji morette, bap ma morette, nek mok morette. Hoi, siddo purer poran ojori jebode dokke guri. Hi guri paride ami? Lakh lakh tenga boide boide tene pocchono je mori jai oi. Hi guri pari ami? Hi ni pari loge na hi di pari manjore? Dhormo punyo Buddho sasonotte jen ekkan ham guribong. Ini jebogoi amar jonme jonmantor sugotte, porom suk nirban labotte. Ejo senotte ei final round slab dalai je ami dir, je jedok pare uje ejo, je jedok pare uje ejo. Hale dan, jara ye hale dan lagette oktobot dan gorana. Sei barayo hiyongotte jabotiyo je jittur pare jar je juronot age. Molloi contact guribar ole 9636762211. Ibot more contact-ot o pebo, WhatsApp-ot o pebo, Google Pay-o pebo, PhonePe-o pebo. Bekkunor mongol ok, Buddho sasonor joy ok, Buddho dhormor joy ok, bek poranbolar suk ok, mongol ok, Oboidana Forest Monastery-r joy ok.